На здоровье! Так выпьем же за кибернетиков! Что? Что такое, дорогой? Птичку жалко.